koverta. A? Kakav si seksi biznismen, jebote, a ja samo gumice furam. Aj kafu da popijem. S tobom da pijem kafu. Daj pare, bre, budalo. Mali, stavi čezmu, stavi. E, bačku. Stigaš, daj. Znam te ja, neka te pička čeka, a? Debeli moj, sve pičke čekaju samo na baču, sve pičke ovog sveta. Pa nek čekaj, udarim čezmu, daj da popijemo kafu, bar. Jebala te kafa, bre, morate palim. Vidite, aj zađi.